Уӕ зӕр хорз, национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ студийы Томайты Агнес ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдыста. Цӕгат Ирыстоны раззагдӕр проекттӕн радих кодтой 64 миллиард сомы, сарӕзтой 2,5 мин куысты бынаты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаровы ӕмӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барисы разамындӕй ӕмбырды. Ирд нырыккон ӕмӕ хӕрзвадат суыдзӕн Сунжӕйы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Аразджытӕ фесты бындурон цалцӕг ӕмӕ баххӕст кодтой ӕппӕт хъӕугӕ куыстытӕ. Тагъд сабиты ногӕй суазӕг кӕндзысты рӕвдауӕндоны. Нӕуӕдз аздзыд Мадзаты Еленӕ йӕ цард снывонд кодта национ чиныгдонӕн. Йӕ ном бацыд Уӕрӕсейы рекордты чиныгмӕ. Йе сгуыхтдзинӕдтӕ та йын фӕбӕрӕг кодтой хӕрзиуӕгӕй. Куыст цӕрӕнбонты хъуыддаг кӕмӕн сси, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаров ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны премьер-министр Дзанайты Барис сарӕзтой кусӕг ӕмбырд республикӕйы социалон-экономикон фарстаты фӕдыл. Уӕлдай ӕргом курорт Мамысоны фидӕнмӕ. Ныртӕккӕ дзы кусы дыууӕ рӕтӕн фӕндаджы ӕмӕ 0 километры трассӕтӕ. Ныридӕгӕн суазӕг кодта 87 мин адӕймагӕй фылдӕр. Сӕрмагонд экономикон зонӕйы кусы 17 резиденты, ис дзы 100 модулон фысымуатӕй фылдӕр 700 бынатимӕ. Ацы туристон комплексы райрӕзтӕн ӕнӕбюджетон инвестициты гуырахст сырӕзт 6,2 миллиард соммӕ. Кластер фӕуӕрӕхдӕр кӕныны куыстытӕ дарддӕр цӕуынц. Республикӕйы хицауады сӕрдар рӕгъмӕ рахаста ӕндӕр къабӕзты раззагдӕр проекттӕ дӕр хъӕууон хӕдзарады, логистикӕйы ӕмӕ транспорты. Дыккаг кварталы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ инвестициты иумӕйаг бӕрц хъӕппӕристӕ сӕххӕст кӕнынӕн 64 миллиард сомӕй фӕфылдӕр. Уыимӕ фӕндзай миллиарды онг сты ӕнӕбюджетон фӕрӕзтӕ. Проекты куы фӕзындысты, уӕдӕй фӕстӕмӕ регионы арӕзт ӕрцыд 2 минӕй фылдӕр ног кусӕн бынӕттӕ. Ӕмбырды уӕлдай ӕргом аздӕхтой коммуналон инфраструктурӕйы модернизацимӕ. 2023 азӕй Цӕгат Ирыстоны сног кодтой 380 километрӕй фылдӕр дондзӕуӕн хызтӕ, 130 километры дондӕттӕн ӕмӕ 69 хъармгӕнӕн. Фидаргонд цӕуы фиддонты хыгъды нырыккон системӕ. Хатдзӕгтӕ ныридӕгӕн ис. Коммуналон лӕггӕдты ӕмбырдкӕнынад сырӕзт 91 проценты онг. Уый у плангонд бӕрӕггӕнӕнтӕй дӕр уӕлдӕр. В активной фазе реализации инвестиционного проекта это форелевое хозяйство, запущен первый этап туристического парка «Мастер Прайм Березка», введены в эксплуатацию 4 шале. По проекту «Алания парк» завершены работы строительства центра, колеса обозрения, формирование горнолыжной трассы. В части туристического комплекса «Кахтисар» тоже введен первый этап автодороги. Развивается туризм, строятся кемпинги, глэмпинги. Конечно же, сегодня якорный проект – это «Мамисон», который, я считаю, один из важных проектов нашего субъекта. Спасибо вам огромное, Министерству экономического развития страны, за поддержку нашей республики, за развитие, ну и, конечно же, за ту помощь, которую вы оказываете. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ветерантӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн ӕххуыс уыдзӕн Иугонд Уӕрӕсейы ног адӕмон программӕйы сӕйраг здӕхт. Уый тыххӕй официалон каналты фехъусын кодта Сергей Меняйло. Мадзӕлтты хсӕн профессионалон ахуырад, куыстифтонгад, медицинон ӕмӕ психологон реабилитаци. Документ ма амоны ӕфсӕддонтӕн ӕмӕ сӕ цотӕн уӕлдӕр скъолатӕм цӕугӕйӕ баххуыс кӕнын. Адӕмон программӕ сбӕрӕг кӕндзӕн партийы куысты сӕйраг къабӕзты хӕстӕгдӕр азты. Ахсджиаг ма у уый, ӕмӕ йӕм бахастой ӕппӕт бӕстӕйы цӕрджыты хъӕппӕристӕ. Уыимӕ нӕ республикӕйы дӕр. Дыууын дыккӕгӕм августы партийы ӕмбырды дыккаг къӕпхӕны ӕрныхас кӕндзысты уӕлӕмхасӕн гӕнӕнтыл. Уымӕй уӕлдай ӕрдзурдзысты, Уӕрӕсейы президент цы хъӕппӕристӕ бахаста, уыдоныл дӕр. Уый фӕстӕ хъӕлӕскӕнынады руаджы равзардзысты документты кӕронбӕттӕн хуыз. Цӕгат Ирыстоны аграритӕ ныридӕгӕн бафснайдтой 67 мин гектары бӕрц фӕззыгӕнд ӕмӕ уалдзыгӕнд культурӕтӕ. Хъӕууон хӕдзарады кусджыты ргом ныртӕккӕ здӕхт у хоры ӕмӕ зетийы тыллӕг сивынмӕ. Уыцы иу рӕстӕг регионы ӕмбырд кӕнынц халсартӕ, дыргътӕ ӕмӕ гагадыргътӕ. Сӕргълӕууӕг йӕ официалон каналы фӕбӕрӕг кодта. Агропромышленнон комплексы сектор республикӕйы экономикӕйы у сӕйраг къабӕзтӕй иу. Хицауад фӕнд кӕнынц гуырахст фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ уӕй кӕныны географи фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Уӕлдай ӕргом экспорты гӕнӕнты райрӕзтмӕ. Бынӕттон продукцийӕ пайда кӕнынц ӕддагон базарты. Цӕгат Ирыстоны техникӕйы модернизацийӕн ӕмӕ кондады хъомысы рӕзтӕн аразынц хъӕугӕ уавӕртӕ. Ацы здӕхты ахадгӕ ӕххуыс аграритӕ райсынц национ проект ӕппӕтадӕмон коопераци ӕмӕ экспортмӕ гӕсгӕ. Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр ӕнтыстджынӕй цӕттӕ кӕнынц фӕззыгон-зымӕгон афонмӕ. «Газпром» газораспределение Владикавказы филиал Городгорон районы баивта зӕронд ӕхгӕнӕн. Фӕндзай азмӕ советон ифтонггарз заууатмӕ ӕрцыд. Йӕ бӕсты йын сӕвӕрдтой ног ифтонггарз. Эти работы важны. Ацы куыстытӕ ахсджиаг уымӕн сты, ӕмӕ газы хызты дарддӕры эксплуатацийы бахъуаджы рӕстӕг гӕнӕн уа бауромын горӕтгӕрон районы хуызты куыст. Кӕд мыййаг газ нӕ фаг кӕна, уӕд фадат уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы системӕйы хъомысӕй спайда кӕнын. Ног кусӕнгарзы фӕрцы цъӕх артагӕй сифтонг кӕндзысты горӕтгӕрон районы рахизфарсы хай. Уыимӕ ма Октябрьскӕй, Сунжи ӕмӕ Камбилеевкӕйы хъӕутӕ дӕр. Куыстыты райдайӕны размӕ газы фонгад бынтондӕр ахицӕн кодтой. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ уыдысты зын. Хъыгдардтой стыр диаметр, ифтонггарзы уӕз ӕмӕ бӕрзонд ӕлхъывдад. Уыцы иу рӕстӕг ма баивтой дыууӕ ӕхгӕнӕны ӕмӕ пъланмӕ гӕсгӕ ӕркастысты газы цъайтӕм. Цӕгат Ирыстоны стыр ргом здахынц сывӕллӕтты ӕдасдзинадмӕ. Республикӕйы ӕрвылаз саразынц экстремизмы ӕмӕ терроризмы профилактикӕимӕ баст конференцитӕ. Ацы аз сдзырдтой информацион тыгъдады тӕссаг фӕзындтыл. Сӕйрагдӕр та фӕсивӕдыл ӕвзӕрырдӕм ахадындзинад ма руадзын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы ӕвирхъау бӕллӕхы амӕттӕгты ном цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнынц. Историйы музейы ис стыр экспозици. Уыцы спортзалы ӕнусмӕ чи баззад, уыдоны бирӕ къамтӕ ӕмӕ сӕрмагонд дзаумӕттӕ. Ахуырдзауты ӕмӕ ахуыргӕнджыты хъысмӕтыл конференци «Знание про безопасность» архайджытӕн дзуры директор Гуыриаты Надеждӕ. Ӕппӕт тасдзинад, ӕбуалгъ ӕмӕ ӕгъатырдзинад Сылгоймаг федта йӕхи цӕстӕй, уыд амынӕты. Экскурси у терроризмы ӕмӕ экстремизмы профилактикӕйы фӕдыл мадзӕлтты фыццаг боны иу хай. А Замараев, он был ранен, ноги его вытащили. Замараевӕн йӕ къӕхтӕ фӕцӕф сты, цалынмӕ БТР уырдӕм батӕрын нӕ бафӕрӕзтой, уӕдмӕ йӕ ракӕнын нӕ уыд, цӕмӕй йӕ фервӕзын кодтаиккой. БТР-ы ӕххуысӕй йӕ цыппар сахаты ракӕнын нӕ фӕрӕзтой. Баххуыс ын кодтой, рынчындонмӕ йӕ ӕрвитынц ӕмӕ нӕ разы кӕны. Фыццаг, дам, сывӕллӕтты. Цалынмӕ цӕф сывӕллӕтты се ппӕты дӕр нӕ раластой, уӕдмӕ йӕхи тагъд ӕххуысы хӕдтулгӕйы ӕвӕрын нӕ бауагъта. Куы йӕ сӕвӕрдтой, уӕд дзӕбӕхгӕнӕн донмӕ нал бахӕццӕ. Фыццаг бон конференци саразынӕн бынат сси терроризмы профилактикӕйы ӕппӕтадӕмон культурон-патриотон центр «Беслан школа номер один». Ацы бынат хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Ам ӕрдзурдзысты нырыккон ӕртхъирӕнтыл. Тыгъдад хъахъхъӕны нырыккон террористон трагедийы ӕгъатыр цаутӕ. На территории этой школы произошел один из самых чудовищных. Ацы скъолайы ӕрцыд дыууынӕм ӕнусы ӕвирхъаудӕр террористон акттӕй иу. Ӕз хъуыды кӕнын, ӕмӕ ӕнусты сӕрты рох кӕй нӕ уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ уый у ӕбуалгъ цау у, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы темӕмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсын чи нӕ фӕрӕзта, уыдон ам сты. Ныртӕккӕ цӕуыл аныхас кодтаиккой, цы радзырдтаиккой, цы ӕрымысыдаиккой, уый сын уыд. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы адӕмы уырнын кӕнын нӕ хъуыд, террористон ӕртхъирӕн теори нӕ, фӕлӕ сусӕгвӕнд кӕй у, уый. Уый цы ми фӕрхъуыды кодтой, уый нӕу, уый стереотип нӕу, Уӕрӕсейы ӕхсӕнады чи ис, ахӕм, уый у ӕцӕгдзинады уавӕр. Специалисттӕ ӕрныхас кодтой терроризмы идеологийы ныхмӕ тохы бирӕвӕрсыг пълан сӕххӕст кӕныныл. Хицӕнӕй дзырдтой профилактикон куысты мадзӕлтты тыххӕй. Иу ахсджиаг фарста ма хицауады органты ӕмархайд ацы хъуыддаджы. Мидбӕстон знаг ма у фӕдис дӕр. Уӕ хорзӕхӕй ӕрхъуыды кӕнут 2020 аз. Куыд дзуапп радтам пандемийӕн, гӕнӕн ӕмӕ амал куыд уыд, афтӕ. Чи-иу йӕ чемы нал уыд, чи-иу йӕхи фӕндыл архайын райдыдта, чи-иу йӕхи хъуыдыты аныгъуылд ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мӕнӕ ацы фыдгӕнджытӕ бӕстӕйы чи сӕнкъусын кӕны, уыдон ӕй фӕйнӕрдӕм ивазын райдайынц. Конференци цӕуы дыууӕ боны. Абон кӕронбӕттӕн хай. Мадзал сарӕзтой ЦИПУ-йы ЮНЕСКО-йы залы. Бынаты скъолаты директортӕ, хъомыладон куысты разамонджыты хӕдивджытӕ ӕмӕ республикӕйы ӕппӕт районтӕй ахуыргӕнджытӕ. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ, раст ахуырадон тыгъдад ныртӕккӕ свӕййы профилактикӕйы сӕйрагдӕр къабӕзтӕй иу. Специалисттӕ куыд бӕрӕг кӕнынц, афтӕмӕй фӕсивӕдӕн ӕппӕты тӕссагдӕр у деструктивон архайдӕй. Учителя – это тот передовой фронт, который... Ахуыргӕнджытӕ сты абоны бон йӕхицӕн бӕлвырд чи хъуамӕ ӕмбара, профилактикон мадзӕлттӕ куыд бӕрӕг кӕнын хъӕуы, куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, стӕй цас ахадгӕ хъуамӕ уой, уый. Уыцы фӕлтӕрддзинад хынцгӕйӕ абон терроризмы ныхмӕ национ террористон комитеты минӕвӕрттӕ цы зонындзинӕдтӕй фӕхай кӕндзысты, уый. Уыдонмӕ гӕсгӕ субъекты архайдӕн аргъгонд куы рцӕуа уыцы куысты здӕхты, уӕд нӕ дарддӕры архайд сраст кӕндзыстӕм. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой информацион ӕдасдзинадмӕ. Лектортӕ дзырдтой, фыдгӕнджытӕ интернеты тыгъдады сӕ митӕн цы здӕхтытӕ равзарынц, уый тыххӕй. Сӕйрагдӕр у сывӕллӕтты сахуыр кӕнын ахӕм контент иртасыныл. Ни одно из тех информационных событий, которые мы видим. Информацион цаутӕ иу дӕр ӕддагонӕй нӕ сӕвзӕры. Ис ын бӕлвырд режиссер, продюсер ӕмӕ ӕххӕстгӕнджытӕ. Уымӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ ссарӕм уыцы фӕткӕвӕрдтӕ ӕмӕ сӕ ныхмӕ ӕрлӕууӕм. Тагъд ахуыры аз райдиан у, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕмбарӕм, нӕ сывӕллӕттыл куыд цӕуы ахадындзинад ӕмӕ афтӕ бакӕнӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ ӕвзонг кары зоной иу кӕнӕ иннӕ фальсификацитӕ раиртасын ӕмӕ уымӕй къаддӕр кӕнӕм деструктивон ӕцӕгдзинадмӕ ӕппӕрццӕг ӕндӕвдады фадат. Конференци сси федералон ӕмӕ регионалон специалистты хсӕн фӕлтӕрддзинадӕй дих кӕныны бынат. Йӕ аразджытӕ республикӕйы терроризмы ныхмӕ къамис, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ӕмӕ уӕрӕсейаг ӕхсӕнад «Знание». Ахӕм фембӕлдтыты хӕс ӕрмӕст ахуыргӕнджытӕн информаци хъусын кӕнын нӕу, фӕлӕ ма раттын практикон фӕрӕзтӕ. Уыдон феххуыс уыдзысты куысты, экстремизмы, терроризмы фӕзындты ныхмӕ тохы. Уазиты Зӕлинӕ, Милдзыхты Амалия, Артур Сулоев, Кокойты Элита, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы рацыд конкурс «Культурная столица» суперфиналмӕ ӕмӕ цӕттӕ кӕны презентацимӕ. Ацӕудзӕн дыууын ӕртыккӕгӕм декабры Мӕскуыйы. Фарон Цӕгат Ирыстоны сӕйраг горӕт райста сӕрмагонд диплом, ныр та бацыд аст финалисты хыгъдмӕ. Суперфиналы архайынц горӕттӕ Владимир, Вологда ӕмӕ Гатчина. Презентацийы Дзӕуджыхъӕуы рӕгъмӕ рахӕсдзысты республикӕйы зындгонд сфӕлдыстадон коллективтӕ, музыканттӕ ӕмӕ кафджытӕ. Мадзалы комкоммӕ трансляци фенын алкӕй бон дӕр бауыдзӕн. Цӕрджытӕн фадат ис Дзӕуджыхъӕуы фарс рахӕцын паддзахадон лӕггӕдты порталы. Хъӕлӕс кӕнын у ахсджиаг домӕн уӕлахиздзау сбӕрӕг кӕнынӕн. Конкурсы хатдзӕгтӕ скӕндзысты равдыстыты ӕмӕ адӕмон ӕвзӕрстыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Конкурсы вӕййы дыууӕ уӕлахиздзауы. Уӕлахиздзау, кӕцы райсы культурӕйы сӕйраг сахары ном ӕмӕ адӕмон хъӕлӕскӕнынады уӕлахиздзау, арӕх баиу вӕййынц. Фыццаг тур ацыд апрелы мӕйӕ июньмӕ. Мах балӕвӕрдтам курдиӕттӕ, радзырдтам, Дзӕуджыхъӕуӕн сӕйраг сахары ном саккаг кӕнын цӕмӕн ӕмбӕлы, уый тыххӕй. Рӕгъмӕ рахастам, цы мадзӕлттӕ цыд горӕты, уыдон. Уыимӕ ма базонгӕ кодтам 2028 азмӕ Пъланмӕ гӕсгӕ аразынвӕнд цы кӕнӕм, уыимӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ног кӕнынц ахуырады кусӕндӕттӕ. Национ проект бинонтӕм гӕсгӕ рацарӕзт цӕуы Сунжӕйы сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны. Бӕстыхайы баивтой ӕппӕт коммуникацитӕ, ивдзинӕдтӕ бахастой агъуыстыты рацарӕзтмӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Специалисттӕ гипсы хуызтӕ змӕнтынц, лӕгъз кӕнынц алы къуым дӕр. Сунжӕйы сывӕллӕтты дыккӕгӕм рӕвдауӕндон цӕттӕ кӕнынц раттынмӕ. Дортӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ ӕвӕрд сты алы ран дӕр. Кусджытӕ къултӕ цӕттӕ кӕнынц ахуырстмӕ, ӕвӕрынц плиткӕ, иумӕйаг пайдагӕнӕн тыргъты. Рагагъоммӕ ӕрцыдысты цӕттӕгонд грунтовкӕ ӕмӕ гидроизоляци. Ӕппӕт ацы архайд бӕлвырд кӕны цалцӕджы хӕрзхъӕддзинад, аивдзинад бирӕ кӕй ахӕсдзӕн ӕмӕ ӕнӕуайдзӕфӕй кӕй баззайдзӕн, уый. Кусджытӕ мӕм ис 20 адӕймагы, 20 адӕймагы. Кӕдон кусынц, изӕры дӕр мӕм кусынц, день-ночь кусынц. Ма успевать кӕнӕм алцыдӕр. Алцыдӕр успевать кӕнӕм, Хуыцауӕн табу. Первый сентябрьмӕ садик уыдис ӕддӕ. Бӕстыхайы сног кодтой ӕппӕт инженерон хуызтӕ, дондзӕуӕн, канализаци, хъармгӕнӕн системӕ ӕмӕ электрон тыхы телтӕ. Ам бындурон цалцӕг фӕстаг хатт уыд 2012 азы. Дӕсгай азтӕм коммуникацитӕ заууатмӕ ӕрцыдысты. Куыстыты рӕстӕг сӕвзӕрд фарстатӕ дӕр. Ныккӕндмӕ ӕппыныдзух хъардтой къӕвдайы дӕттӕ ӕмӕ уый къуылымпы кодта ифтонггарзы монтаж. Фӕлӕ аразджытӕ баххӕст кодтой ӕппӕт хъӕугӕ куыстытӕ, сног кодтой гидроизоляци, ныр уымӕладӕй тӕссаг нал у. Донджы кӕй фӕзындис, уый мах аххосӕй нӕу. Раздӕр дӕр зыдтой, зам хистӕрты фарстон, мӕ мын хистӕртӕ загътой, ам, дам, уыдис суадон донтӕ. Суадон, дам, джысыдис. Мӕ уый тыххӕй ӕвсы уавӕрты бахаудис ашы садик. Мах сафӕндӕй бацархайдтам ыл иууылдӕр. Ивддзинӕдтӕ фӕзындысты мидӕггаг пъланыл дӕр, хойраджы блок ӕндӕр бӕстыхаймӕ ахастой. Бацӕуӕны цы тыгъдад суӕгъд, уым та сывӕллӕттӕ ӕмӕ ныййарджытӕн фӕзынд уӕрӕх холл. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой агъуыстыты хуызтӕм дӕр. Къултӕ сахуырстой ирд аив ахорӕнтӕй. Цыдӕриддӕр сантехникӕ, электрикӕ хъуыдис, уыдон иууылдӕр баивтам. Кабелтӕ баивтам, алцыдӕр, выру дӕр баивтам, иууылдӕр нӕуӕг. Цыдӕриддӕр джы хъуыдис баивын, алцыдӕр джы у нӕуӕг. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕдасдзинады системӕмӕ. Динамиктӕ ӕвӕрд сты ӕппӕт къордты ӕмӕ тыргъты дӕр, цӕмӕй фӕдисы дзӕнгӕрӕг хъуыса бӕстыхайы алы бынаты дӕр. Уый фадат дӕтты кусджытӕ ӕмӕ сывӕллӕтты ӕвӕстиатӕй ӕдас бынатмӕ ракӕнынӕн. Зынгсирвӕзты ныхмӕ ног системӕ дзуапп дӕтты ӕппӕт домӕнтӕн дӕр. Егъау рацарӕзт къухы бафтыд паддзахадон ӕххуысы руаджы. Куыстытӕ хаст ӕрцыдысты национ проект «Бинонтӕ-мӕ». Афтӕмӕй фыццӕгӕм сентябрьмӕ 150 сабийы ногӕй бахиздзысты уарзон сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ, цин кӕндзысты райдзаст агъуыстытӕ ӕмӕ нырыккон ифтонггарзыл. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Дзукъаты Маринӕ, Къомайты Сослан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ирон фӕндырдзагъд ногӕй хъуысы ӕппӕтадӕмон ӕмвӕзадыл. Цӕгатирыстойнаг музыкант, Уӕрӕсейы музыкӕйы академийы студент, Гнесинты номыл ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы Мариинаг театры филиалы хуынд солист Тедеты Азӕмӕт национ аивад равдыста китайаг горӕт Тачены аккордеон музыкӕйы ӕхсӕзӕм ӕппӕтадӕмон фестивалы. Форум баиу кодта 15 бӕстӕйы хуыздӕр зарӕггӕнджытӕ, се хсӕн Уӕрӕсе, Итали, Ног Зеланди ӕмӕ Китай дӕр. Азӕмӕт рацыд си ирддӕр цаутӕй иу. Ирон фӕндыры зӕлтӕ дӕсныдзинад ӕмӕ колорит адӕмы ӕмӕ жюрийы уӕнгты зӕрдӕтӕ балхӕдтой. Йӕ программӕйы азӕлдысты традицион, адӕмон ӕмӕ авторон мелодитӕ. Аивадуарзджытӕ стыр аргъ скодтой ирон культурӕйӕн. Артист йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ райгуырӕн аивад Китайы равдисынӕн кады нысан кӕй уыд. Зал алы композицийыл дӕр ӕмбӕлд дӕргъвӕтин къухӕмдзӕгъдӕй. Хочется сказать, что китайская публика принимала нас. Китайы фыццаг хатт равдыстон мӕ курдиат. Фӕнысан кӕнын мӕ фӕнды уый, ӕмӕ ныл Китайы аивадуарзджытӕ ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты, стыр аргъ нын скодтой. Амондджын дӕн, ирон музыкӕ ахӕм егъау аудиторийыл кӕй азӕлыд, уымӕй. Мӕ программӕмӕ бахастон нӕ номдзыд композиторты уацмыстӕ. Се хсӕн Гӕздӕнты Булаты, Ӕлборты Феликсы музыкӕ. Уый ма адӕмон мелодитӕ дӕр. Нӕ фестивалы бирӕ архайджытӕ фӕнысан кодтой, ирон фӕндыры зӕлтӕн ӕмбал кӕй нӕй, уый. Ӕнусӕмбисӕй фылдӕр Мадзаты Еленӕ хъахъхъӕны ирон адӕмы истори ӕмӕ культурӕ. Дзӕуджыхъӕуы национ чиныгдоны фӕллойӕн снывонд кодта йӕ цард. Йӕ куыстыл ӕнувыддзинад ӕмӕ фӕлтӕрдзинады тыххӕй йын скодтой стыр аргъ. 90-аздзыд Мадзаты Еленӕ Уӕрӕсейы рекордты чиныгмӕ цы бӕрӕггӕнӕнтимӕ бахауд, уый тыххӕй ме мкусджытӕ радзурдзысты. Иу фӕллойадон чиныг цӕрӕнбонтӕм ӕмӕ фӕсте аззад 70 азы куыст уарзон бынаты. Мадзаты Еленӕ ӕрӕджы сбӕрӕг кодта 90 азы юбилей. Цӕгат Ирыстоны национ наукон чиныгдоны кусы 1956 азӕй. Уыцы рӕстӕгмӕ йӕ къухы бафтыд алы хайадты дӕр бакусын. 30 азы снывонд кодта хъахъхъӕнӕн хайадӕн. Уый фӕстӕ сарӕзта стӕм чиныджы хайад. Йӕ ӕппынӕдзухы фӕллойы тыххӕй йӕ бахастой Уӕрӕсейы рекордты чиныгмӕ. Библиотечные курсы. И я туда поступила. Каст фӕдӕн сӕрмагонд курсытӕ уыдтӕн раззагдӕрты хсӕн. Фондзӕй иттӕг хорз ахуыр кодтам ӕмӕ нӕ кусынмӕ ныууагътой. Уый фӕстӕ бацыдтӕн Мӕскуыйы институтмӕ ӕмӕ уыцы-иу рӕстӕг фӕллой кодтон ацы бынаты. Хорз арӕхстӕн. Абонементтимӕ кусын райдыдта кусӕндоны, архайдта литературӕ ӕвзарыныл, уый фӕстӕ рахызт чиныгдонмӕ. Уым ыл баууӕндыдысты ӕппӕты ахсджиаг хӕс – фонд бахъахъхъӕнын. Старые работники старались меня учить. Хистӕр кусджытӕ ма ахуыр кодтой, Лена ацы хӕзнатӕ бахъахъхъӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ зӕрдиагӕй архайдтон стӕм чингуыты фонды. Ӕрӕджы ма фыццаг мыхуыргонд ирон газетыл скодтон равдыст дӕр. Уӕлдай уӕззау фӕлварӕн сси 1967 азы зынгсирвӕзт. Арт ӕмӕ дон бахъыгдардтой ӕгас фонд дӕр. Милуан чиныджы бӕрц кусджытӕ сӕхӕдӕг хастой бомбӕтӕй ӕмбӕхсӕн ӕртӕ бынатмӕ. Хъыгагӕн, рауагъдты иу хай бахъахъхъӕнын сӕ бон нӕ баци, фӕлӕ коллекцийы фылдӕр хай аирвӕзт. Пожарники же не знали, откуда пожар возник. Зынгхуыссынгӕнджытӕ нӕ зыдтой, арт кӕцӕй апарахат, уый ӕмӕ дон алырдӕм калдтой. Уый фӕстӕ ӕнӕхъӕн ӕмбырд хус кодтам, чингуытӕ сӕрфтам, фӕлӕ бирӕтӕ нал сбӕззыдысты. Цалдӕр хӕдтулгӕйы дзаг сӕ калгӕ акодтам. 1987 азы Мадзаты Еленӕ сси стӕм чиныджы хайады бындурӕвӕрӕг. Фонд ӕмбырд кодта йӕ райдианӕй. Архайд бирӕ уыд. Йе мкусджытимӕ иумӕ лӕмбынӕг фыста бӕрӕггӕнӕнтӕ, чингуытӕ хаста, ӕвӕрдта сӕ тӕрхӕджытыл. Много таких книг, которых мы сохранили. Цӕгат Кавказы библиотекӕты цы чингуытӕ нал ис, уыдонӕй мах бирӕ бахъахъхъӕдтам. Чиныгкӕсджытӕ нӕм ӕрбацӕуынц Франци, Англи, Венгри ӕмӕ ма суанг Америкӕйӕ дӕр. Японийӕ нӕм ссыд чызг Цӕгат Кавказы тыххӕй дипломон куыст фыссынмӕ. Йӕ сӕйраг куыстӕй уӕлдай ма Еленӕ ӕндӕр ахуырадон ӕмӕ наукон кусӕндӕтты ӕххуыс кодта чингуыты каталогтӕ аразынӕн. Уӕгъд рӕстӕг йе мкусджыты ахуыр кодта литературӕ ӕмбырд кӕныны домӕнтимӕ. Семӕ йӕ фӕлтӕрддзинадӕй хай кодта. Разамонӕджы бынатӕй куы ацыд, уӕддӕр йӕ куыст нӕ ныууагъта. Я завотделом работала. Хайады разамонӕгӕй куыстон, фӕлӕ ӕстдӕсӕм азы уыцы бынат ныууагътон, фаг мын у, зӕгъгӕ. Компьютерыл мӕ бон не сси сахуыр кӕнын. Ныр мӕм раздӕры хъару нал ис. 90 азы мыл цӕуы ӕмӕ раздӕр куыд рӕвдз уыдтӕн, афтӕ нал дӕн. Еленӕ йӕ цард снывонд кодта чиныгдонӕн. Ам ацыдысты йӕ дӕсныйады фӕндаджы 70 азы. Бинонтӕ афтӕ дӕр не скодта. Чиныгдон абон дӕр у йӕ царды сӕйраг бынат. Уӕлдай хӕларзӕрдӕ ахастӕй кӕсы ӕрыгон ӕмкусджытӕм. Сты йын куыд хиуӕттӕ. Лӕвар сын кӕны йӕ зонындзинӕдтӕ, раздӕр йӕхӕдӕг цӕуыл сахуыр, уый сын амоны. Если ее о чем-то просят, она всегда постарается выполнить. Исты йӕ куы фӕкурынц, уӕд алы хатт дӕр баххуыс кӕны, куыд йе мкусджытӕн, афтӕ чиныгкӕсджытӕн дӕр. Исты чиныг сӕ куы фӕхъӕуы, уӕд алцыдӕр равзары ӕмӕ хъӕугӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ ссары. Тынг хорз ахастдзинӕдтӕ нын ис кӕрӕдзийы хсӕн. Юбилейы фӕдыл Еленӕйӕн раарфӕ кодтой йе мкусджытӕ ӕмӕ республикӕйы культурӕйы министры фыццаг хӕдивӕг Рӕмонты Маринӕ. Ведомствойы номӕй йын зӕрдиагӕй загътой ӕнӕниздзинад ӕмӕ бузныг йӕ дӕсныйадыл ӕнувыд кӕй у, уый тыххӕй. 70 азмӕ Мадзаты Еленӕ бахъахъхъӕдта ӕрмӕст чингуытӕ нӕ, фӕлӕ ма чиныгдоны кусджыты цалдӕр фӕлтӕры нӕмттӕ дӕр. Абон стыр аргъ кӕмӕн ис, уыцы информацийӕ фӕхай кӕны чиныгкӕсджытимӕ ӕмӕ ӕрыгон ӕмкусджытимӕ. Саулаты Алана, Милдзыхты Амалия, Лаура Марышева, Кокойты Элита, Ирыстоны хабӕрттӕ. Чырыстон диныл хӕст адӕм бӕрӕг кӕнынц Хуыцауы рафӕлдыст. Адӕмы хсӕн уыцы бӕрӕгбон хонынц Яблочный Спас. Дзӕуджыхъӕуы аргъуанты скодтой бӕрӕгбоны аргъуыдтӕ. Уырнон адӕм бакуывтой, минас кодтой ӕмӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ хастой ног тыллӕджы дыргътӕ. Сӕ срухс кӕныны традици баст у тыллӕджы арфӕимӕ. Райдианы кувӕндонмӕ хастой сӕнӕфсир, фӕлӕ Уӕрӕсейы фӕстӕдӕр кӕм сцӕттӕ вӕййы, уым фӕстӕдӕр бӕрӕгбоны сӕйраг символ систы фӕткъуытӕ. Ӕрхӕссынц сӕ ног тыллӕджы фыццаг дыргътӕ, ӕмӕ сӕ срухс кӕнынц фарн ӕмӕ бӕркады кувинагимӕ. Самый лучший первый плод. Ӕппӕты хуыздӕр фыццаг дыргъ, ӕппӕты фыццаг лӕвӕрд цӕуы Хуыцауӕн лӕварӕн, иннӕтыл лӕг нӕхӕдӕг хӕрӕм. Уымӕ гӕсгӕ дыргътӕ рухс кӕнынц, Хуыцауӕй бузныг кӕй стӕм, ацы аз дӕр та нын тыллӕг кӕй рарвыста, ӕххормаг кӕй не стӕм, уый нысанӕн. Цӕмӕй нын амӕй фӕстӕмӕ дӕр Хуыцау балӕвар кӕна ӕфсис ӕмӕ циндзинад. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзизӕр.